Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум. Салам маршалла ду бусалба вежаршка, йижаршка. Вайна ма хаъара, веза а сийлахь волчу Дала ша кхоьллина халкъан къинош деш хир ду боху. Оцу къиношна юкъахь Дала шена дукха берзанаш Къуръан аятаца билгалдаьккхина цо. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Инналлаха юхиббут-таввабин. Дала боху, къинош дичул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа дохко буьйлуш берш, тоба деш дерш шена дукха беза боху. Вай элчано, саллаллаху алайхи ва саллам, вайна и тоба Аллахо къобал дийр долуш, хьан къинош хьан дохко вер йолуш, цхьа беркате ламаз хьехна вайна, салату тавба, тоба дарна ламаз олу цунах. Абу Бакарс дийцина хьадис ду аса, Дела реза хила цунна. Абу Бакарс боху: «Самиъту Расулаллахи якъул», Делан элча хезира шена олуш, алайхиссалату вассалам: «Ма мин абдин юзнибу занбан фа юхсину ттухура, сумма якъуму фа юсалли ракаъатайни, сумма ястагъфируллаха илла гъафараллаху лаху». Элчано боху, алайхиссалату вассалам, цхьана лайгара ледарло яьлча цо къа латича, хьаьнга бала белхор бара техьа, хӀун дийр дара техьа, хьайн Аллахь Деле бала белха дехьа. Муха? Элчано хьехна вайна, алайхиссалату вассалам, ахь цхьа къа латийчул тӀаьхьа доккха хилла, жима хилла аса. Ламаз эций, эца ма-деззара, къилбанехь дӀа а верзе, ши ракаӀат суннат ламаз делахь, боху элчано, саллаллаху алайхи ва саллам, нийят муха дийр ду цо? Ас нийят ди ши ракаӀат тоба ламаз дан, Делан дуьхьа, Аллаху акбар аьлла дӀадоьхкур ду цо. Муьлххачу хенахь дан йиш йолуш ду. Цул тӀаьхьа боху элчано, хьо ламаз дина ма-ваьллахьа, хьайн голаш тӀехь волуш, ахь салам деллачул тӀаьхьа, айхьа латийна долуш долу къа хьан ойланга хьа а даладай, оцу къинан гечдар доьхуш, астагъфируллах, астагъфируллах, астагъфируллах. ХӀай везан Дела, ас латийна долуш дан хӀара къа, хӀара къа, хӀара къа цӀе а йоккхуш, гечдехьа суна, алий, хьайн Делера гечдар дехахь боху. Хьо и ламаз дина вер вац хьуна, боху элчано, алайхиссалату вассалам, илла гъафараллаху лаху, Дала цунна гечдиний бен, Дала хьан къин къан дӀадехкиний бен хьо ламаз дина вер вац хьуна, боху. Иза салату тавба ду, Абу Давуда дийцина хьадис ду хӀара, массо а Ӏеламнехан барт хилла-кх, элчано и деш хилар, цуьнан асхьабаша и деш хилар. Аллахь Дала массо а къинош дӀа а дохуш, хӀара ламазах беркат дина, Дала вай къинош дӀацӀандойла вай, Дала дукха дезачарах де вай. Вассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух.